Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi Teungku kan, sekitar nibak thôn 2002, kamoe di daerah wilayah Lhok Tapak Tuan, Ya. daerah Peuet, Pang Tagoe, Kuta Gunong Keuramat. Jadi nibak masa nyan, keunong timbak sidroe peutinggi nomor wahid TBO jih meunyoe bak TNI. Ha? Jadi keunong timbak bak watée nyan, nyan kheueh, yaitu Nek Rayeuk. Nibak masa nyan, memang nyan memang beutôi-beutôi salah saboh uroe nyang sangat menyakitkan bagi kamoe. Menyakitkan. Menyakitkan dan mengalami kesedihan. Di dalam hai nyan rupa jih na ngon gobnyan sidroe, ngon peutinggi kamoe bunoe. Seuteulah kamoe selidiki-selidiki, yaitu adék daripada Teungku Alem. Betul. Nya. Jadi, nyang lôn tanyong, pakiban peurasaan Teungku Alem nibak masa nyan? Pakiban keuadaan di saat keujadian nyan? Lagée nyoe, memang sigoe minggu sibeulom peunan tragedi berdarah nyan, cit na meurumpok ngon lôn. Oh, na meurumpok? Cit na meurumpok. Atau ulôn lagée nyoe. Nah, hari-hari ulôn bekerja bak lampôh. Ya, ya. Na kupula jagong katanya. Jadi bak siuroe bunoe, peunan teungoh buet pageue. Ya. Ka kréh kroh u likot. Ka kerupak-kerupuk su ram batu, ram batu, sepatu. Sepatu, ya. Su sepatu. Ka keubunoe, kupaleng teuk, rupa jih awak nyoe dua. Nyan keubunoe peunan Panglima Sagoe bunoe, bunoe. Adék lôn tuan bunoe. Ya, ya. Ha, dua jih. Bang kucing bunoe pakai peunan bajée loreng. Nyan pakai beudé bandua. Kupeugah, "Ah, awak kah hana greng-greng," kupeugah. Heh, dikit. Ya. Pane cerita bunoe, buka, ho ureueng jak. Oh, na peunteng, abang. Siat kamoe thon wala u gampông na urusan bacut. Oh, meunan. Mapak nyoe teuk. Rah keunan kamoe lah, rah blah nyan, blah Lueng Teungoh nyan. Ya, ya. Nah, dusun na, dusun Lueng Teungoh. Ya, ya. Ulôn dusun Seumampeuet. Pane cerita meunoe? Jijak aju. Ulôn pih ka trok watée kuwoe. Jadi bunoe hari-hari, hari-hari ulôn bunoe, sibeulom kejadian bunoe, ulôn jak u lampôh sabe. Bak siwoe nyoe bunoe, ulôn hana kuba peunan ala batée masa. Ya. Ha. Jadi, poh siku kalab, poh sikureueng, ka di huang keueng. Hai hana taba batée masa. Ka keu dipit-pit maté. Ka keu bunoe? Alah, ka deuk pruet gata lôn. Ah, kuwoe lé, kok peujebu. Kuwoe gata. Kuwoe. Teubiet, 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 na jiôh man teubiet dari peunan lampôh nyoe na sekitar siteungoh kilo. Teumu bak jalan itam. Trok bak jalan itam nyoe, ulôn trok jalan itam, meurumpok lah. Nyak sepupu. Ya. Kutanyong. "Unyak, unyak, peue? Mantong noe peunan awak nyoe keunoe?" Karena di unyak nyan meunoe pih, keluarga gobnyan meunoe, bak peunan anggota peujuang mandum. Ya. Na peududoe gobnyan. Ya, ya. Hom gobnyan. Tapi kuasa mantong. Mantong, na beurita tingkat beuklam mantong, na beurita mantong keunoe. Jok kalon, tan lagée nyoe do Abu Jihad. Watée nyan tanyoe hana bisa peunan deungon gamblang-gamblang jih tanyong wala tamanyong. Jak u wala seumeu, hana jeuet. Berarti dengan secara Memang harus seungab-seungab mantong. Seungab-seungab. Hana bisa. Dengan secara haba. Hana bisa, mesti tanyong mesti lagée nyoe peugah haba, peugah haba, hana jeuet. Ya. Ka kujak tu. Kujak ju. Bak kalon nyoe meunoe. Ya. Jadi dalam kabar jih bak keté, dan saboh keté keudua Lueng Teungoh meunoe. Kujak, kujak. Na lah sekitar seperempat jalan, kujak bunoe, ata na sekitar sekilo jarak. Berarti na sekilo seperempat na ka kujak. Teuingat ulôn. Nyoe pruet deuk. Aleh peue, aleh peue, aleh peue keu peunan keujadian teuk, gohlom lheueh bu. Ah, bah kok baju bulée. Teuk lheueh bu, pulang lom. Kok mita porat lé gitu. Ata apapun cerita kon, Ha, tanyoe peunan teutap Aceh Teungoh jih lé nyang harôh tajaga lé. Kuwoe. Kuwoe jih meunoe. Kuwoe meunoe kon kuwoe bak rumoh ulôn. Kuwoe bak rumoh mak. Ha, kujak woe arah rumoh mak. Jadi trok lôn rumoh mak meunoe, teucium ulôn kitab bèe goreng kitab mangat. Ha, goreng peunan lawan bu. Kitab mangat. Mapot peudeuk ukang sambot. Ha, lagi buah lagi makanan ni, ha. Ku ék aju. Oh, ka trok kah? Ku ka lé mak meunoe. Ya. Oh. Peue mak goreng? Alah, paih that trok kah. Nyoe teungoh mak goreng udeueng. Itu kaya-kaya udeueng. Ya. Mak keupeue udeueng? Adék kah mantong, Pak Ji. Ha, seupôt teuk rencana keumudi woe. Pak Ji na trok kaba dok nyan. Oh, ha. Kira kita pui kat nyan. Ha, nyan maka ka mita udeueng beungoh nyan meunoe. Nyoe teuteup ka pajoh bu, ha, nyan tabungkôh ju bu ngon udeueng ka intat ju keudeh. Oh, ka jeuet mak, oh. Ka, keunoe. Bismillah lom nyoe kucok pingan, kuboh bu. Alah kucok udeueng raya teuka, kuduek keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Keumeukusôb rab tok. Kum! Likheun su. Ka beureutôh. Beureutôh, beutôi raya su beudôh. Dan gét that le, lagèe su ujeuen, lagèe nyan jarak jih na sikilo, tapi peurasa cit bak geuniréng su. Geunta. Subhanallah. Nyoe keujadian kadang mak wah cit teumpat awak nyoe. Nyan keuh kadang peugah. Pakiban keuh nyoe. Ya Allah, aku peugah. Subhanallah. Nyoe ka dan nyoe, nyoe kulôn. Ya. Ulôn bu pih hana kupajoh lé pun. Gobnyan pih hana gurèng lé udeueng lé. Ha, aman keu teuduek na meunoe. Teungoh duek-duek na teungoh peuseng duek keu leungoh keu teubeudé ju. Na siteungoh ju. Trép jih, ha? Trép jih. Paneuk ceurita nyang teurakhir paléng raya tu. Nyoe ôm geuntah tanoh. Bum lé nyang dak lé, bom lé pun. Si ôm lagèe nyang tete peunan tanoh. Seungap ju. Oh, seungap meunoe, ka piôh. Awak peuseubeudé mak awak. Peue keu pada keujadian kadang awak. Peue awak nyoe kadang ulôn ka jimuprang pakiban kadang. Hom droeneuh. Teungoh apa nan halo alah nyang meunoe, ka geuwoe apak. Kadang dipayah. Alah, tu beudé geutak kaya keudeh meunoe ka. Oh, kupeugah. Nyan ka awak nyoe muprang. Ka keuh meunoe, geugantoe pakaian. Geugantoe pakaian kanan, pakaian upaya. Geugantoe pakaian laén, geucok gari, geujak aju. Geujak aju. Trok sikian rét, geutawök trok lé u nyak gobnyan. Na u nyak gobnyan kadang. Ban geukalon apak bunoe lewat, geutawök trok, "Dangoe, ka piôh ilèe." Ka keuh geurem gari, geupiôh. Gohlom pih geutron lom bak gari, geukheun lé wa nyang meunoe, "Hai dangoe." Nyoe kah, kupeugah bak kah, hana peugah jak lé keudeh. Keujadian ka lheueh. Ma ku u nyak peugah bak kah, kah bèk putus asa dan bèk keucewa. Bak kong iman. Karena geutanyoe, apapun cerita, mandum geutanyoe adalah, nyan adalah cobaan. Nyan harôh tateun lah nyoe cobaan. Ka keunoe karena selaku gobnyan aduen nyang peugah bunoe. Ka keunoe meunan u nyak peugah. Woe. Jadi bunoe, geuwoe ju. Hana jan trok jak keudeh. Ya. Nyoe geujak keudeh bunoe kadang lé pakiban kadang. Ya, ya. Ha. TNI meudoh keunan. Nyoe gobnyan trok pakiban ureueng ka tuha. Ya. Ureueng ka tuha hana kontrol. Untông pih na u nyak nyang meunoe. Wa nyang meunoe tukang peugah. Jadi, kalon aneuk lom. Ah, ya kan, ya. Aneuk juga. Woe. Na siat ko boh siat kajak. Ka leumah meudiem geuwoe. Takam kono dong-dong bak leuen. Bah. Ka geuwoe beugata. Oh, padahai na sebuah kejadian. Kadang bagi awak watèe ta, ko hana kejadian nyoe bagi awak. Tetapi ka, peunan gaya jih ureueng woe nyoe meunoe, apak nyang woe meunoe ngirim meunoe, gaya-gaya leumoh. Pakiban nyan awak. Hai leumoh saboh-saboh. Ka keuh woe ju. Oh bantuk rumoh, tamong ju rumoh. Geuduek ju. Kamoe dong dua kamoe. Nyoe kupeugah bak droeneuh dua. Nyoe cobaan bak geutanyoe. Ha, tanyoe harôh kuat iman menerima cobaan. Ya. Karena cobaan nyoe adalah tanda Allah Taala geugaséh bak geutanyoe. Peue ka tanyoe mampu tapeuteun cobaan nyoe peue hana. Oh, gét, Pak. Ha, dikah bukan bak mak meunoe. Bèk klik-klik. Ya. Nyang gét nyoe, nyang leubeh gét adalah meudoa. Kon ie mata. Apalagi Nyoe cit ka jameun jih, jameun peurang, cit lagèe nyoe. Peunan teunaga, hareuta, nyawöng, cit tuntutan ban lhèe nyoe akan habéh. Ya. Ureueng tuha marit. Ya. Jadi, cok ija-ija barô dalam leumari, pasoe lam umpang, kah agam, jak intat keudeh. Kah agam meunoe? Meunoe ceurita pasoe yue dabeuh meunoe. Ulôn, peunan bajèe kulat keunoe. Luweue ka kutuka, ka kusut luweue nyang luweue keureuja, tinggai luweue puntông, puntông pinggang. Ka kulat ija, kulat ju peunan ala umpang nyang meunoe. Ija saboh nyoe. Jak ju. Nyan hireuen lôn, gobnyan watèe ulôn keunan meunoe hana geumoe. Nyan. Meunan lôn na sekitar 5 meter ulôn kutinyé leuen bunoe. Kudeungoe u likot ka geubong-geubong geukrik. Keu gantoe antok ulèe. Ya, ha, ha. Nyan. Rupa jih gobnyan, kon lé gobnyan seudeh keupada nyang ka meuninggai, nyang ka syahid bunoe. Gobnyan seudeh bak geukalon rueng ulôn kujak bunoe. Pakiban manyong lôn kadang. Rupa jih nyan geugok-gok geuklik nyan. Ulôn kukalon mantong, Allah apa ka geuklik geutanyoe. Ka keuh kujak. Seupanyang gét nyan agak Abu Jihad. Tueng ka cukôp nyan.